Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau whainga ruenga tutofia le atua. Lau whawhane le manu. So se tafa o le atunu. Ai le ngata fwoi leo la fionga nei. A wā le tala ina o le finangalo o le atua. Le pai au ainga ngalua. Wo mai masani. O mawhai o na tātou poto mai le nei tai au. Si o tātou mori mawina. Leo langa tautua. Me leo langa ngalue. Le fionga ia sausi. Kwa fitalenga ia le vai. I totono le malo Samoa. Mo tausanga e lua sifuru maritasi. Ai nei whaia sina whamtalanga. E winga i leo langa ngalue. Po leo langa tautua. Le fitalenga ia le vai. Sa o fai tau atu i le porkalame. Ma o wilo ai. Se tasua o mo wha pele pele. Le sunga ni whawhengenga ia atapana. O se usu e whaasino. Fitalenga ia le vai. E ie se senga o atapana. Tulou le whawhengenga. Le taimi o mama futa. E le leia tuai ia le vai atapana. Ai o te whaftai le tua. Wa mawhai. Ona whaia o ia mana mea whai ngā ruenga. A tala ina luna whina ngalo. E iai le langona. Ai le se loa se whamtalanga. Le tau ona whailo. Lo ni whatau waa. Ia male mea fue malanga mai le ngā ruenga. O lo ingoa whawhanu. Tumanuvao Evile Falefatu. E malanga mai le ngā luenga i whare olo. O au ar whata maa. O le mta ngā luenga o Pulenga o Malae Valili. O pa ia masa ma whengata. Walu le puana po o tapisa ai. Na iei leo so ulangona whata wa o le ata oto. E o mai mamanu o le atua. Tātou te tala tana noa ai le nei aso. O ne whengata o le whale le nei po le mota le nei. O whaasino i le atua malona mamalu. O lau tua se mori mau i leo langa ngalue o le whitalenga ia le vai o le afionga ia saus. O lana whesoa soani i le atina ina o Samoa. Duas furitasi tausanga o lona sao i le atina ina o Samoa. 21 years of service is a testament of Amanono's contribution to the development of Samoa. 21 years of service is a testament of Amanono's contribution to the development of Samoa. Awhanga solo le matu whainga lotu le poa na po. Ta o mai tawina ai le toa tele foi o tangata o le ainga. Malanga mai atu numa mau. Sei mori mawina toe sauninga. Ma toe aso. O le uso sei tulou. I lunga le whangai le ele. O lau tala foi lea sa whai se tasi o lau o whinga luenga i le rua vai aso taruai. O ino i loa ai. Amanono was a blessing to the family. Amanono was an asset to his family. E le mawhai ona fio maini tangata ia tunu mamao pe ai le whai ainga le lei. E le mawhai fui ona mai le au whinga luenga le atua e mori mawina o toi sauninga. Pe a whai e le se a lafo sau maa i ngā luenga le atua. Ai o vai e le pōna pō ma le tae au le nei. Wa mai e te au le wha mauninga. O io se tangata whai a inga le lei. He was a father, a friend, a brother, and a worker. Nono winga.
O winga le le ia whetalainga ia le vai e whaangalo na tāi. O le oti, e ia se so tātou e fia le nengi o le oti. Uwhai no whape atu, o le oti e tumu i le mawhauwhau. Ai sea, e sau le whai tutoa. E sau i whamalama. E sau a le oti ua whai tō whanga. E sau a whaali lona mai ha. Ai peta, o le oti, ua pau leo le awala ua tā pena e le atua. Le awala foi ua whapa ia ina, e toi foi atu ai tātou te mafuta mai ia. Lua tasi tau sanga, o le ua unanga a manono le pulenga Malae Valele. I whamaumaunga le pulenga, i le ilopo o sao ni whamaumaunga. Nā mata manono i pulenga Malae Valele, i laso mua au kuso luafe malelima. O le amanoa nā mata i o ia, o le electrical officer. I le totongi, le sefurutasi afe, lua se lau fitu suman fitu tāla i le tausanga. I alono inga, pe amalelima tāla fast food sende i le tūla, si tūlopu. E te tausanga lawa le nā. Sa mau eno nā wanoa e wai e sa o onga, na whaamanu e ina ai. Ma sisi e ilo na pei, se i tūlopu. Le lua fe mare fitu, maua le wanoa e wai ai, inisa o onga i New Zealand. Pe ona tā ua le pule o amanono le puana po. Amanono has unique skills of an electrician. Nā le winga o whamtalanga. E leo whai mōri umai sā moe me whaiana whaiana ngā nuenga amanono. O amanono, e iai le special skill nā o na ia whaia mea tau calibration o runway lights. O a pei o mea ia mo mua ai mai ele pailate. Pe au ina lolo wā le tau. Nono winga la a le le whainga. E le mwhaiona se le vale. E le mwhaila na whai e lisi whai e le tise le whai e le tise i whafu. O nā luato whai lea. E ngā ruenga e whitalenga ia le vai. Nā mata manono le aso mua o kuso. I le tutongi pe ono ta ua sfutasi afe. Ai maea, i le aso lua a perila. Ua whāsu matolu afe o na tutongi. A tatu wa ai le o langa ngarua e o amanono. E le iwa ai amanono i le tutongi se i tūlo. A sa ia tuli lana manu. So se tangata e whenga nuenga na Malae Valele. E specialized ata mamai ma fields e ngā rue e tangata o pulenga o Malae Valele. Ai sea, o whainga na sose Malae Valele o le lalolangi le nei. Se whaisa o tala ia manono. Whitalanga ia le vai. No masani iei na o whainga ruenga pulenga o Malae Valele luafe sfumatou. Sa o aia ia manono. Tangata leo manono e leo se tangata si tūlou e leo se tangata e whiwhia tālonga. Wa se asa o aia manono o woli. Ia po lakapi foi se tūlou. Po netpo, o mātou pulenga o Malae Valele. Whaia mātou au ia ta ala. O wha me mwanga ia pusta na morale na lau whinga nuenga. A se asa lau aia manono o sau i au ta aloia. Ai o mai tau mo wa aila. Oi e ia ala ta longa e fia manono. O ta longa voi lea. E se asa o nai pusa pies to.
amata no na manono po fa ku sa pia na ifanu malo se lima o vai lola ele te taia na misia manono ni fia le pulenga o va pero o ale ai la o le tale ni ala le ale vai ai le fia tamu ai fia nofu pero na ta una po ni so munima. He has a beautiful voice. If I saw a valo amanon, tango le microphone. Ya wailua la sia o fai pese fia ia amanon o se tulo. E usu lona le pese amanon. Uno fa pia la ia. So e pia le leo tam chong se leo toina. Le leo I mea fai al pulenga. O au la mala masa. Au manu te talaina se mato fia. Ele umiano iaia o whamawai. Ia wa foi upia umare, au fui ngāduanga, lai no fulpuri. Ia, au te uso suri lisa so soe. Wa pisa I talo le fia. Na mai pauso wa mesia le fafifianga. Pato le fafifianga I whai mai. Ese le mata ngō fia o le leo amanono ana po. Ina ua e alu le fali. Talo fai ia manono. Talo fai ona winga ia. Ona winga ia ua misia ia umale pulenga male au fai ngānu wenga. O te whamaruru atu e te whaletua o amanono. O amanono, e 24/7 operation amanono le male malele. E moe ai le taavale. E se a sa ua manono le fale se tulo. A leanga le lifi a manono. A leanga le skepu wila a manono. A pepe mori o le tomino a manono se tulo. Nauma, fa mangalo maya. Pea fa pea o tele no a vea le temi o manono ai fa ngalo oi. Le tama ma le tina o amanono o se tulo wai ane ona paia. Whawhetai mo le whanawina o amanono. Whawhetai mo le apelepeleina o amanono. O mwhai ai ona vea o ia o se tamatala vou ma maua le tomai. Wha ele tise ma vea ai o ia o se tangata whainganuenga o le pulenga o Malae Palele. Whawhetai le tausinga o le uso. E por whetalenga fo ia le vai po le fionga ia sausi. Ani ngata foi leo le whaletua ia gauma masiana whanau. E le whaingo fie le tuua le tamā o le mafutanga. Ai, o whetalai le whaora. E le mawhaiona ia tu lafo ina oe ma le whanau. Whawhetai lau whainga nuenga tutofia le atua. Mole, whautuaina o le atari se tulou le upu a le atua. O mafuai o na avea o ia o se atari I whapelepele le atua. Ia masa tangata e mana malama I fuafuanga anu mamau a le atua. Wa uma o na mamanu e le atua le ata o le whaolotanga mo oe ma. E le ise so I tātou I loa le aso e taunu umaiai le walaau a le atua. Aia u whanongolongo I upo le fionga pa ia le atua le ni tae au. E au mai a te au le whaamarosi. E peo na maliu I Yesu ma to e tu. E whapea nā fo I tātou ima. Ai nganga lua le fioanga. Whawhetai mo amanono. Whawhetai tele mo amanono. Whawhetai mo lana tautua. 21 years of service is a testament of Amanono's contribution to the development of Samoa. E se a e maua se tangata whainga anuenga, e luas furtasi tausanga, o whainga anuenga se whare whainga anuenga se tasi. O iwa tato whaailoa, le fia tele o Amanono I Faleolo. O Faleolo, o lesi ingoa o Faleolo, o le parataiso leo Samoa. O le parataiso leo Samoa, aisea. O iyo te vaai ai wha mawaiga
ai le ngata I lea taimi e taunu mai ai le to telo le atunu fai malanga mai Samoa e pe ono fai atu te le sao manono le atina o Samoa ona pe ama le iwa 10% o tangata fai malanga ai e whao ngā ina le Malae Valele o lisi 10% e whao ngā le sami se I tulo a le anga la mo lion Malae ma wha le tonu ia mea whi ngā luenga se ai le Valele e le ma whaiona tātou au sia lea whainu mera iwa 10% ai whawhitai le whetalainga ia le vai whawhitai le whionga ia sa usi na ma whai o na ia whaia ia ngā luenga whaina tā o loo wha moe moe ma loo manatu le iai o se whata mao le pulena ia pa u a manono te tu se apno ai sea o le to mai e whapitoa se mau e se whai mō li whafo na o le tangata ua lava tauina I mea tau Malae Valele o te wha moe moe I alo ma whanau na tupunga mai ia manono le a mawhai o na wha wawina le nei ngā nuenga ma le tā leni alo lātou tamā Yolma lo tu tele o lo soifua le atua o te moni mawatu I le moni ma le wha maoni o le ato o le wha o la tanga o umo na tā pena I le atua mo e ma aua tātou te māsalo salo e wha maoni le atua I ana wholafolanga lau sunga na taitai o le sauninga man mamalu lau whai ngā nuenga wha awhitai tele mo le mātou wāwano alo whangia e le atua lau singa umo le nei aso ia maua ai nganga lua le lotu tele ma le ola wha tua o loo soifua le atua o te whai ai le ni moni mau I suafo Yesu ke riso. Amen.